zdrowia, szczęścia, no i takiej wiary w siebie. No wydaje mi się, że często tego brakuje. Spokojnych świąt, dobrego jedzenia i dużo prezentów. Dużo fajnych prezentów przede wszystkim. Życzę, żebyście ten czas spędzili razem z rodziną, żeby każdy z was był szczęśliwy, no i żebyście mogli z dumą podchodzić do tego, co robicie i sprawować się w swoim zawodzie. Zdrowia, szczęścia, pomyślności. Powodzenia na sesji, powodzenia w życiu, powodzenia we wszystkim, co robicie. Jakie to są fajne prezenty? No takie, żeby po prostu nam trochę pasowały, a nie żeby było, że no okej, fajne, no przede wszystkim kasa, wydaje mi się. No i no nie wiem, dla nas kobiet może jakieś kosmetyki, coś w tym stylu. Drogi święty Mikołaju, pamiętaj o tym.